Tabe Ibu, sitongenna iyewe ayat ewe. Makanja ladde idi ibu-ibu e tabaca. Iya, iya ko melo i bapakna lo kantoro e baja ko ele i, Pak Ibu sekalian, bara de na kamata-mata. Bara de na kamata-mata. Bara de na kita-kita. Iya, bara tori maringerrangngi lao okko keluargana, anakna sibawa wija-wijanna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa engka tongeng ngapo tu tau, Pak? Iya, narekko massui pole bolana, nallupaini anakna ko bolana, nallupaini keluargana ko bolana, maka ayat ini ialah sebagai sennu-sennuareng, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappacenning ati, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat dan sama-sama kita takzimi Bapak Lurah Penrang, kemudian Bapak Babinsa dan Bhabinkamtibmas, ya, tokoh agama dan tokoh masyarakat yang juga kita hormati, panitia yang sangat luar biasa. Ya, jadi ini panitianya, Pak, masih bulan, sekarang bulan 10 ya? Masih bulan 9 saya dihubungi. Ya, masih bulan 9 yang lalu saya dihubungi. Kemudian ibu-ibu dari majelis taklim yang sangat luar biasa. Tadi salawatnya, vokalisnya sangat bagus suaranya. Yang qariah juga. Ya. Tokoh agama, tokoh masyarakat, pemuda, dan tokoh perempuan yang insya Allah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus kepada tim media, ya, YouTuber. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian, sehingga pada malam hari ini, alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam tempat yang sangat indah, tempat yang sangat mulia, adalah Masjid Hajjah Siti Halimah, Kabupaten Pinrang. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sebelum saya lanjut, tabe Pak, saya ingin sampaikan ke Pak Lurah. Nggak tahu apakah ini masuk di kelurahan ta atau bagaimana. Ini kebetulan kami punya pesantren, Pak. Ya, ada pesantren kami di sini, Pesantren Anwarul Quran Putri. Ya, jadi Pesantren Anwarul Quran Putra itu, Pak, di Sidrap. Jadi saya pimpinannya, yang putranya. Yang putrinya di sini dipimpin oleh Ustadz yang ada di Pinrang. Ya, jadi di sini putrinya, putranya ada di Pinrang. Ya. Itu dibangun oleh sahabat kami, teman saya di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Alhamdulillah, untuk pembangunan pesantren yang ketiga sekarang ini itu bersiap-siap dibangun di Kabupaten Bulukumba. Jadi yang pertama itu di, apa, di Palu, kemudian yang kedua di Sidrap, yang ketiga ini, yang keempat nanti di Gowa, di Gowa maksud saya. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, jadi tabe angkamma ana'ta melo massikola ku pesantrengnge, tidak perlu bayar, Pak, gratis. Ya, jadi insya Allah gratis, tidak perlu bayar. Mau sekolah di putri atau mau sekolah di putranya di Sidrap, semuanya gratis, tidak bayar. Ya, ditanggung tiga kali makan. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Malam hari ini, sebelum saya lanjut, ya, saya juga Pak Lurah biasa datang makan di sini. Ini sangat viral kemarin, jadi ya kita jalan-jalan pi makan. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, magi nengka parelluki sukkuru, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ya. Pertanyaanna, magi nengka parelluki sukkuru? Ya, nasaba narekko de to sukkuru, ye, mancajiwi matu nasabari pene macipi pappineddingnge. Ye. Jadi narekko engka tau, Pak, makani ega pabberena Puang Allah Ta'ala lo ko alena. Mega ladde'ni pappinyameng yarengngi ko Puang Allah Ta'ala. Masawala-sawalani pabberena Puang Allah Ta'ala. Tapi de' namelo sukkuru, maka orang itu pasti pene icipiriwi. Ye, pene masussai pappineddinna, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pada malam hari ini, laitai we, sangat luar biasa, Pak. Berbanding dua kali lipat eganna makkunrai na iya oroane. Maka sebenarnya hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka yang paling patut banyak syukurnya itu adalah idi makkunraie atas kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba wettunna de'pi gaga Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, iyaro makkunraie itu degaga angke'na. Ye. Degaga angke'na tu kasi makkunraie, Bu, wettunna de'pi gaga Nabitta. Makanya barakka engkana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kedudukannya makkunraie itu setara dengan laki-laki. Dia bermitra dengan laki-laki, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di negara kita hari ini ada namanya kesetaraan gender, Pak. Yang dimaksud dengan kesetaraan gender, de'sa namelo makkeda harus pada-pada, tidak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasaba magai, Pak, sininna jama-jamanna uronewe wedding maneng najama makkunraie. Tapi engka jama-jamanna makkunraie de' nulle jamai uronewe. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ulangi pemeng, Pak Ibu sekalian. Sininna jama-jamanna uronewe nulle maneng jama makkunraie. Iye. Iya ko massapiri otoi uranewe, namo makkunraie wedding mato massapiri oto. Iye. Iya ko makkenre kalukui uranewe, namo makkunraie magala to makkenre kaluku. Iye. Tapi engka jama-jamanna makkunraie, Pak, De nayulle idi jama oroanewe. Aga iro? Ya. Itulah yang dimaksud dengan kesetaraan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya aja di, ya, makanya di makunde tapamege sukkuruta. Apa engka nengka siddi pasangan keluarga, Pak Bos sekalian, ye, we desi saja namelo sukkuru benena, Pak. Ye. Engkai lakkenna lisu pole kantoro e, wei, majjalo-jalo lah benena. Eh, Bapak, engka ro beli bolata, melli motoro, he. Mana kayak de taliakka? He. Pada-pada moki pegawai negeri. Pada-pada moki majjama. Ye. Pada-pada mato gajitta. Masa alena yalliang motoro, de tallenga motoro. Eh, kasina lakkenna matturu, Pak, nalliang tongeng motoro benena. Ye. 2 tahun kemudian, iye, laosi umrah bali bolana, Allah lisu si najallo lakkenna makkeda, "Eh, pada-pada moko paggalung. Iye, pada-pada moko padangkang." Eh, melo lo umrah benena yanu ro, he, maya de bawa ka umrah, pende to umrah ko lakkenna. 5 tahun kemudian, mabbenei bali bolana. Nih. Ye. Pajai mette benena. Mammekkoi benena ye. Tapi mette i lakkenna nakabbi benena kada mabbene bali bolae. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan. Ini pentingnya rasa syukur Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya janji Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Makkedai Puang Allah Ta'ala, narekko musukkuruki pappinyamekku, narekko musukkuruki pabbereku, Ibu sekalian, tasukkurukiwi pabberena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, Pak, mega wasseletta iyawe taungngewe, bersyukur kepada Allah, maka yakinlah, la azidannakum, pasti natambangengngi Puang Allah Ta'ala pole Al-Quran sukkurukie. Tapi ingat, wala in kafartum, naengkia narekko muassakkarengngi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, we, engkana wassele iye werengngi, menre'ni gabana, menre'ni asena, de napaja mannoko, degaga sukkuru'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka Allah mengatakan, "Inna adzabi lasyadid," sesungguhnya azabku teramat pedihnya, kata Allah dalam Al-Quran, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuki memang. Malam hari ini kita bersama-sama memperingati hari kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Iye. Maka ega contoh wedding yala sebagai barakka, barakkuammengngi mabbarakkai atuo-tuongetta nassabariwi ale angkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, engkanangngi ayatna nabacangaki pangajitta dari Al-Quran surah At-Taubah, dua ayat terakhir surah At-Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Ye, tabe Ibu, sitongenna yewe ayat ewe. Makanja ladde idi ibu-ibu e tabaca. Ye, iya ko meloi bapakna lo kantoro e baja ko elei, Pak Ibu sekalian, bara de na kamata-mata. Bara de na kamata-mata. Bara de na kita-kita. Iye, bara tori maringngerrangngi lao okko keluargana, anakna sibawa wija-wijanna. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa engka tongeng apa tu tau, Pak? Iye, narekko massui pole bolana, nallupaini anakna ko bolana, nallupaini keluargana ko bolana, maka ayat ini yala sebagai sennu-sennuareng, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappacenning ati, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, Ibu, narekko takkabburengngi ambo anakta kopi aregga teng, namelo lo kantoroe, tabaca iyaro. putar sesuai dengan putaran orang tawaf. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kemudian baca, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Karena iyawe ayat e, Pak Ibu sekalian, maka nessa, napakanessai Puang Allah Ta'ala makkeda, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi." Natakkappoi ko tu mennang siddi nabi nennia suro. Iyaro nabie nennia suroe azizun alaihi, maka ladda pappojinna lao ko idi maneng umma'na. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu Nabi Muhammad, Pak, maladda pappojinna lao ko idi. Ibu, Nabi Muhammad maka ladda pappojinna lao ko idi. Kenangnge MC ta e makkeda, Nabi Muhammad lah yang sering menangis, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, karena mengingat umatnya. Engka nengka Nabitta, Pak, tabe di. Ibu, engka nengka Nabitta tudang-tudangi mappada iye. Iye. Tappa mitti wae matanna Nabitta, Pak. Ibu, mitti wae matanna Nabitta. Makkutana sahabat e makkeda, "Eh, magi nakattarriki e surona Puang Allah Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Iye, engka matu umma takkappo maddimonri. De nengka usitudang-tudangeng, de nengka usiruntu, tapi maladda pappojinna lao ko iya." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan engka nengka, Pak Ibu sekalian, nih, engka nengka Nabitta, Pak, di Masjidil Haram, di depan Baitullah. Sujui Nabitta massempajang. Iye. Massempajangngi Nabitta, Bu. Massempajangngi Nabitta, Pak. Wettunna massempajang Nabitta, engkai Abu Jahal. Iye. Engkai Abu Jahal e. Wettunna suju Nabitta, nataroiwi perru unta okko yase'na, okko alekke'na Nabitta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iye. Nataroi perru unta, Pak. Iye. Wettunna naseddinni makkeda, "Meloni tokko Nabi Muhammad pole ko sujuna." Nasesse'i iyaro perruna untae makai kebbo. Jadi wettunna moto Nabitta pole ko sujuna, Pak, tabbarre-barre maneng iyaro tai untae makai kebbo okko alekke'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sampai yang melihat itu Fatimah Az-Zahra, anak makkunrainna Nabitta, mitti wae matanna. Makkedaiwi Fatimah Az-Zahra napodangngi Nabitta, "Ya Rasulullah, bukankah engkau seorang nabi? Bukankah setiap nabi berdoa kepada Allah, doanya akan diijabah? Angin launi, eh, surona Puang Allah Ta'ala, makkeda callangengnga iyaro tau engkae maka ja ampena lokko iya." Aga jawabanna Nabitta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Makkedai jawabanna Nabitta, "Tania iyaro melo willau doangeng. Engka tau utoruangeng paddoangekku. Engka tau aku simpan ini doaku kepada umatku." Niga iyaro naseng Nabitta? Adalah umat di akhir zaman. Niga iyaro yaseng umat akhir zaman? De'e nengka nasiruntu Nabitta, tapi beriman kepada Allah dan Rasulnya. Siapa itu? Idi maneng yewe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi menangis, Pak, karena rindu dengan kita. Ibu, Nabi menangis karena muddani lao ko idi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda, "Engka matu ummakku paccappura wettu, de nengka usiruntu, nengkia mereka beriman kepadaku," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba tasangamme, Pak, makkeda, bara manyamaro nyawana iyaro tau de'e, tau siruntu e Nabitta dah. Iye. Apa engka to biasa makkoro makkeda, "We, seandainya mana idi siruntuki sibawa Nabitta, nulle ro kapang tori loni jokka sibawa?" Belum tentu, Pak. Iye. Nasaba engka tau, Pak, Ibu, tori siruntu sibawa Nabitta, justru dia ingkar kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukurlah kita, de to siruntu Nabitta, tapi maladdaki muddani lokko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, Di dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De' kiutusuko, e Muhammad, sangadinna mancaji mako pammase lao okko sininna alangnge. Jadi, iyatu Nabi Muhammad, Pak, pammase lao okko idi maneng. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, aganna Nabitta sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase? Ye. Engka tellu, Pak, mancaji pammase lokko Nabitta. Yang pertama, watakkalena memang Nabitta sallallahu alaihi wasallam pammase. Ye. Ale ri alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu, pammase. Ye. Makkeda aga contohnya? Contoh yang pertama, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyatu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tungke-tungke melo lao maccikkuru Nabitta, Pak. Tomatoa malebbiku, Pak, iyaro macoa-coae umuru'na, nulle kapa biasa maneng tabaca surah makkelluna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ye. Engka tu naseng tau riolota biasa makkeda, we, engka tu naseng narampe okko ilalenna surah makkelluna Nabitta. Iyana Bapak sekalian. Nah, sininna sahabat e, Pak, narekko meloi lao maccikkuru Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maccoe maneng ko Nabitta. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Salah satu sahabat yang ikut pada saat itu adalah Khalid bin Walid. Ye. Yako tomatoa malebbiku, anak anri-anriku maneng ye, biasa kita baca riwayatnya Khalid bin Walid. Itu Khalid bin Walid, Pak, diberi gelar dengan sebutan Saifullah. Ya, yasengnge Saifullah, peddanna Puang Allah Ta'ala. Magi naritella Khalid bin Walid sebagai peddanna Puang Allah Ta'ala? Nasaba iyaro Khalid bin Walid narekko loi mammusu, de nengka naikala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De nengka naikala, Pak. Tegi-tegi lao mammusu Khalid bin Walid pasti menang. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa rahasianya? Rahasianya ada di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Pura de napatujui abala Puang Allah Ta'ala siddi wawang, wa anta fihim, sedangkan engkau Muhammad engkako ilalenna iyaro wawangnge. Jadi tabe, Pak Lurah, tabe idi maneng tomatoakku, idi maneng pammajelis taklingnge, tega-tegaki melo lao tapaccio laloi Nabitta sallallahu alaihi wasallam ilalenna watakkaleta. Yakini ayatnya, "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Pura de natujui abala seddi tau. Ye, de nakennai paccoba, de nakennai abala seddie wawappa. Narekko anta fihim, narekko engkako Muhammad ilalenna iyaro wawangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi Khalid bin Walid, Pak? Iyaro Khalid bin Walid engka nengka tabe. Loi cukkuru Nabitta, Pak, maccoe maneng sahabat e. Nah, ternyata dalam riwayat itu, yako icikkurui Nabitta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, narekko purani tappa uluanna, taddennani, iyaro sahabat e, Pak, nallaga-lagai iyaro, nallaga-lagai uluanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyana tempai, yako mabbage. Tabe Pak Lurah, yako mabbage nangnge ibu-ibu e, namake ga anak tettong melo mallaga-laga. Barakka'na metto iyatu nakkatai, Pak. Ye, okko laginna Sidrap, Pak. Ye, Sidrap itu Allakkuang subawa Tanete terkenal pammanu, Pak. Pattello. Tapi iyako mammaului tauwe, Pak, mallaga-lagai. Magi nallaga-lagai, Pak? Padahal masempo mellina tello isira. Magi nallaga-lagai? Nah, karena engkai barakka'na, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, itulah ibrahnya. Makkeda sahabat e laginna, wattunna itappa uluanna Nabitta, maccio mallaga-laga, Pak. Bahkan dalam riwayat itu, samanna melo sidagguru. Dan ternyata, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Khalid bin Walid engka wiluanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam nala. Iye, Khalid bin Walid Tegi-tegi melo lao mammusu, nalai iyaro silampae welua'na Nabitta, nappa nataro okko arona, nappa nabaca nengnge iyaro aya'e makkeda, "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Pura de natujuka abala, pura de nakalaka iyaro lawang-lawanna sellengnge. "Wa anta fihim," sedangkan engkau Rasulullah, engkau bersamaku, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Satu. Kemudian yang kedua, Abu Bakar As-Siddiq. Ye, nasibawang Nabitta sallallahu alaihi wasallam ketika dikejar, Pak. Menre yase bulu'e. Kemudian makkacubbu okko ilaleng seddie goa yang disebut dengan gua apa? Gua? Gua Sur. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkacubbu Nabitta angkoro, Pak. Tapi sebelum masuk, hadirin, ya, sebelum masuk, makkedawi pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, "Aja jolo tatama, surona Puang Allah Ta'ala, iya jolo tama." Iya. Ternyata wettunna tama pangulutta Abu Bakar okko ri lalenna goae, Pak, ada sembilan lubang, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Asera goro okko ri laleng, Pak. Iya. Naparessa tassiddi-siddi pangulutta Abu Bakar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian masuklah Nabi. Ternyata di lubang yang kesembilan itu, engka kalajengkinna, engka balipang. Iya. Engka balipang, Pak. Tapi luar biasanya Abu Bakar, Pak, natutu iyaro lubangnge. Digigit oleh letoa ku balipangnge, Pak. Naperra, Pak, peddina, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, naperra peddina. Sampai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pucat ini Abu Bakar. Massu e matanna Abu Bakar, makkeda Nabitta, "Magi tu Abu Bakar?" Nakkeda, "De na magaga." Nakkeda, "Mana kaje de na magaga, na mawia ladde ko je tu, na mitti je tu matammu." Akhirnya legatta limanna ko Nabitta, ternyata, Pak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bengkak tangannya karena digigit oleh balipang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tapi apa yang terjadi? Barakka'na Nabitta, Pak, Ibu sekalian, nalai iyaro limanna Abu Bakar As-Siddiq, nappa yammiccui okko Nabitta. Ibu, nalai limanna Abu Bakar, nappa nammiccui Nabitta. Dengan izin Allah, pura namoi yammiccui okko limanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, Ibu sekalian, pajai mapeddi limanna Abu Bakar As-Siddiq. Iya. Tapi iya ko idi mammiccui limanna tau peddie, Bu. Pene maladde mi. Itu barakka, Pak. Jadi, watakkalena memang Nabitta, Pak, barakka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian contoh yang ketiga. Iya. Nabi biasa berbekam. Iya. Jadi berbekam itu kata paham mana nih berbekam, Pak, Ibu sekalian? Iya. Loi Nabitta berbekam, Pak. Makkedai Nabitta, napodangngi sahabatna yasengnge Malik bin Malik. Iya. Makkeda, "Malik, engkai daraku, lo mabbiangngi." Iya. Makkedai Malik, "Iye, Pong, iya pa lo mabbiangngi." Tapi apa yang terjadi, Pak, di luar rumah, de nabbiangngi Malik bin Sinan iyaro darana Nabitta. Tapi Malik bin Sinan minungngi darana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkutanai Nabitta, makkeda, "Malik bin Sinan, tegi mutaro daraku?" Makkedaiwi Malik bin Sinan, napaudangngi Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala, de gaga wedding missengngi tegi monro utaro darata, sangadinna iya'mi sibawa ale marajana Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Tega memangngi monro mutaro?" Makkedaiwi Malik bin Sinan, "Purai winung, surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Nigi-nigi tau pasicampuru'i daraku sibawa darana, maka haramlah hukumnya dia untuk disentuh api neraka." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang pertanyaannya, pekkoni carana idi iyehe, na de gaga yappunnai, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pekkoni carana idi iye na de nengka to siruntu Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Tabe, Pak, Ibu, meloka palettukekki makkeda engka ronnangnge ibu-ibu majelis taklingnge, Pak, massalawa. Ye, makkedaiwi anre gurutta Bapak Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar. Ya, Menteri Agama saat ini. Beliau adalah pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, ya, tempat kami mondok, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai anre gurutta, sitongeng-tongenna narekko massalawat badarki, engka tu aseng pangobbina Nabitta, Pak. Niga iyaro aseng pangobbina Nabitta, Pak? Mappada mato idi, Pak. Pak Lurah kan ada namanya. Ye. Iyaro asenna Pak Lurah, aseng sikolana mi, Pak. Tapi engka pattalaranna. Iyaro pattalaranna dena iya manenna tauwe missengngi. Iyami missengngi aseng pattalaranna Pak Lurah, Pak. Tomatoanna mi sibawa sahabat-sahabatna. Nabi Muhammad juga seperti itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Niga iyaro aseng pattalaranna Nabitta, Pak? Narekko iteppui iyaro, maka ruhnya Nabi bergetar dan akan menyambut orang yang menyebutnya. Siapa itu? Yasin dengan Toha. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Salatullah, salamullah, ala Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala. Nih, hadirin. Ya, makkedai anre gurutta, Pak, itu nampai makkedai anre gurutta tadi, ya, ilmu ini, Pak, saya terima langsung dari anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Nasaruddin Umar, makkedai anre gurutta, rugilah orang kalau dia hanya berguru kepada orang-orang yang hidup. Iya. Rogiwi tauwe, Pak, narekko okkomi padanna tau tuo magguru, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, ulama-ulama kita itu, Pak, tabe di tau panritata iye tu. Ye, tabe. Walli-wallinna Puang Allah Ta'ala, Pak, dena mate. Bal ahya'u. Bahkan dia hidup di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makanya kenapa kemudian tadi mahallul qiyam, makkeda nangero ketuana majelis taklimta, bapak-bapak dan ibu-ibu, tettokki jolo, tettong manengngi nangero, kemudian kita mahallul qiyam, tabe, Pak. Ye, itu mahallul qiyam, Pak. Jadi aja tacapai, ko engka tau mabbarasanji ko bolana, Pak, di. Apa engka toja tu tau de namelo mabbarasanji. Anti barasanji, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyaro intinya barasanjie, lai bacami sejarah-sejarahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iye, sementara dalam mahallul qiyam itu, makkedaiwi anre gurutta, narekko mammahallul qiyam tauwe, Pak, asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru misla husni ma ra'aina qattu ya wajha syururi anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri anta syamsun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati, itu namanya mahallul qiyam, Pak. Iya. Makkedai anre gurutta, Pak, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko ihayati iyaro, Pak, mahallul qiyamnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita pasti akan meneteskan air mata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya makkedai anre gurutta, iya, iya tunangnge, Pak, iya. Dan ini kan kita tidak tahu sama semua rasanya orang. Iya. De naisseng mana makkeda maga nangnge perasaatta ro wettunna mammahallul qiyam nangnge, Pak, tidak kan? Iya. Tapi narekko nangnge okko ilalenna iye masigie, Pak. Ketika tadi mahallul qiyam, anta syamsun, anta badrun. Di saat itu, Pak, merinding bulu kudu ini. Iya. Merinding ini, Pak. Makkedai anre gurutta, narekko mammahallul qiyangnge kemudian merinding ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu pertanda bahwa ruhnya Nabi Muhammad hadir bersama kita di masjid ini pada malam hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Coba gare, Pak. Saya pernah melihat dalam sebuah media sosial, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Ketika seseorang ditanya, ye, laitanaiwi makkeda, "Maga pappineddingmu kira-kira andaikan tiba-tiba saat ini engkau berdiri, kemudian di sampingmu berdiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" De nulle mappebalie iye seddie tau pae, kecuali hanya menetes air matanya karena kerinduannya kepada Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye. Bennengnge pa idi manengnge jamaahna masjid si Hajjah Siti Halimah. Kemudian dengan izin Allah, Pak, tudang-tudangngi makkokkoe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kita duduk-duduk seperti ini, tiba-tiba dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tappa engkai Nabitta mattama ilalenna masiji'e, Pak, materru tudang okko sideppeta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yakin dan percaya bahwa kita semua yang hadir di tempat ini tidak akan mampu berbicara satu kata pun kecuali hanya tetesan air mata karena kerinduan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin kita tidak rindu kepada Rasulullah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iya, setelah kelahirannya Nabi Muhammad, Pak, luar biasa pappojinna lao okko idi. Tania mani bawang wettunna tuo Nabitta maladde mappoji okko idi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan di penghujung kehidupannya Nabi, wettunna melo mate Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, napakanessai pappojinna lao okko idi maneng umma'na, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa buktinya, Pak? Bahwa ketika Nabi dicabut napasnya, Pak, wettunna icabut nyawana Nabitta, iye, turungngi malaikat Jibril dampingiwi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, laipodangngi okko malaikat Jibril Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Ya Rasulullah, iya makkokkoe, tabbukkani sininna pintunna langie, tabbukkani sininna pintunna suruga, natajenni surona Puang Allah Ta'ala." Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, gembira ga Nabi mendengarkan itu, Pak, makkeda tabbukkani pintunna langie, tabbukkani pintunna suruga? Nabi tidak gembira, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya mana nami cawa-cawa cabbiru Nabitta, makkeda mani malaikat Jibril napodangngi Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wangkalingai Puang Allah Ta'ala napau makkeda, haram hukumnya surga untuk umat-umat yang lain narekko engka mopa pole okko umma'mu de'pa namattama suruga." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mendengarkan itu, terpancar cahaya kebahagiaan di wajah Rasulullah. Kemudian makkedai Nabitta napodangngi malaikat maut, "Eh, malaikat maut, narekko melono cabu'i nyawaku makkokkoe, cabu'ni." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, maka dicabutlah napasnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak. Ye. Lettu okko arona Nabitta, Pak. Ibu, lettu okko arona nappasa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bergetar tubuh Nabi, Pak. Tenre watakkalena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, Ali karramallahu wajhah, nitai Nabitta kedo-kedo timunna, Pak. Ibu, kedo-kedo timunna Nabitta. Pangulutta Ali karramallahu wajhah, napaddeppei doccilinna okko timunna Nabitta. Ternyata makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pesannya lo okko idi maneng, "Usikum, usikum bis-shalah wa ma malakat aimanukum." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, mappasengnga lo okko iko maneng ummakku, naseng Nabitta, bis-shalah, alitutuiwi sempajammu, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tabe, Pak. Makkedai Nabitta, Pak, wasiatnya yang pertama, alitutuiwi sempajammu. Ibu, alitutuiwi sempajatta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma, Pak, kita memiliki pangkat dan jabatan yang tinggi di hadapan manusia. Kalau kita tidak sholat, semuanya akan dikali nol di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percuma, Pak, Ibu, mega waramparatta okko lino, tapi kita tidak sholat, narekko selleng moki, akan dikali nol di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dena gaga kalakanjai. Narekko idi matanre pangkat dan jabatanta, kemudian makanja toiwi pakkasiwiatta lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Kanja pa tauwe, Pak, Ibu, narekko mega waramparanna, naikia tetap juga tunduk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum bis-shalah wa ma malakat aimanukum. Kemudian pasanna Nabitta yang kedua, Pak, lao ko idi. Aga iyaro? Wa ma malakat aimanukum. Niga iyaro? Makkunraiye, Pak. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, iyatu idi makkunraiye, Bu, wasiat pole ko Nabitta. Wasiat pole ko Nabitta, Pak. Tangkalingi, Pak, nah, ini khusus untuk laki-laki. Nawasiakangngi Nabitta, Pak, Ibu, Pak, tajagaiwi kasi makkunraiye, he. Ye. Aja kasi tapassia-siai makkunraiye, Pak. Ye. Ye, aja. Beneta, Pak, jangan hianati, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Anak makkunreta, Pak, tajagaiwi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, wasiat pole ko Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiat pole ko Nabitta, Pak. Talitutuiwi makkunraiye, meloka sampaikangngi lo ko idi, Pak. Narekko engka siddi uroane, Pak, engkana benena, kemudian tassakka-sakka dallena, engkana najama salana, engkana napigau salana, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tabe, Pak, de toga na masalah pangkaukekki lokko beneta. Dalletta idi uroanewe, narekko makanjai tarattetta, makanjai diditta, makanjai perhatiatta lokko beneta. Tapi uppanna-uppanna nengka tau, Pak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah, maja kedo, maja ampe, maja timu-timu lo okko benena, lo okko makkunraiye, maka Allah pasti akan menyusahkan kehidupannya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta paui, Pak. Mario makkunraiye. Langsung, Pak, nakasih ka dua jempol. Tapi hati-hati ki idi makkunraiye. Narekko de tajagaiwi lakketta, nala ammai tauwe, nappa tasessa aleta. Napa makega makkuaro, Pak? Laowi kantoro'e bene lakkainna, laowi galungnge lakkainna, laowi massappa dalle lakkainna, natelpongngi lakkainna, "Pak, narekko engkaki lisu meloki manre, engka motu ko pamanasse. Narekko meki manre nasu bale, Pak, engka ko ilaleng kulkase. Narekko macekke'i, tapallai." Au, pada salama. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya di dalam Al-Quran itu makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Iyatu yasengnge, Pak, suami istri, ya, pada laona pakaian. Ya. Ya, ko makanjai pakaiatta, Pak, makanjaki natangnga tauwe. Tujuan dari pakaian itu adalah saling menutupi. Ibu, ko engka kekuranganna lakketta, tutupi kekurangannya dengan kelebihan yang ibu miliki. Pak, narekko engka kekuranganna beneta, tutupi kekurangannya istrita dengan kelebihan yang kita miliki. Mesranya Nabi Muhammad dengan istrinya, Pak, sangat luar biasa. Bu. Tapake pakaianna Khadijah, Bu, na. Satu-satunya istri Nabi yang tidak dimadu hanya, satu-satunya istri Nabi yang tidak dimadu hanya Khadijah. Ini. Pak, iya manana bene Nabitta dua, tellu, eppa, mate mini Khadijah. Aja to macapa makkeda mengikuti sunnah Nabi. Depa namate benena melo di sunnah Nabi. Mate pi bene pertama e, Pak, nappaki wedding mabbene dua, tellu, eppa. Makanya istri pertama mengatakan, "Langkahi dulu mayatku." Ya, hadirin jamaah yang dimuliakan. Tabe, bagaimana mesranya Nabi Muhammad dengan istrinya, Bu? Luar biasa. Oke. Tabe, na upraktekkan ini. Istrinya Nabi bernama Khadijah, bukan Khadijah, tapi Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Iya. Engka nengka Nabitta sangamme, Pak, Nabitta, de namassara, massara tu Nabitta, makkeda make, matoani je idu sase, namo matoa, Pak. Iya, iya. Apa buktinya ya? Itu pernah Aisyah radhiyallahu anha. Makanya tabe, Bu, sunnah itu hukumnya, narekko tapalennakengngi nanre lakketta, yada-ada i lakketta. Tega yaseng yada-yada, ipalennakengngi anreang, nappa ko manre subawa. Ero yaseng yada lakkaiye. Iya tauwe manusia modern saat ini, Pak, napalennakengngi lakkenna nanre, namanontong alena sinetron. Iya. Nasengngi Ustaz Yusuf ya, jadi Ustaz Yusuf itu teman saya, Pak. Ya. Beliau itu ketua PCNU Sidrap, saya wakilnya. Iya. Ustaz Yusuf makkeda, "Weh, mapeddi wattanna bali bolana Nisa. Mapeddi ulunna bali bolana Nisa. Nakenna kanker bali bolana Nisa mana? Engka lakkenna jamba-jamba de Nisa." Nih. Khadijah, Aisyah radhiyallahu anha, Pak Ibu sekalian, tudang-tudangi sibawa Nabitta manre, Pak. Engka nengka namanre Nabitta sibawa Aisyah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manre. Ye. Wattunna manre Aisyah, tiba-tiba Aisyah minum air, minungi wae makke, Pak. Ye. Purana ninung iyaro Aisyah wae, napalenna iyaro ko yolona. Samanna iyaro Nabitta, Pak, tangkalingi, Pak, di. Samanna iyaro wattunna lenna wae ko yolona Aisyah, iyaro lima ataunna Nabitta langsung inampia iyaro kacae pura ninungi Aisyah. Aga nagorengngi Nabitta, Pak, Ibu? Naputara-putarai Nabitta iyaro kacae makkuehe. Magi naputarai, Pak? Iyaro Nabitta nasappai bekas timunna Aisyah okkoro kacae. Iya to naruntu makkado okke tujunna. Nappa ninung sesanna benena, napattuju okko bekas timunna Aisyah, nappa ninung Nabitta sallallahu alaihi wasallam sesanna benena. Iya idi makkokkoe, Pak, de to naparellui putara. De naparellui pakkohe, mage manessang engka gincunna maddekke. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih. Kemudian contoh yang kedua, mesranya, Pak, Nabi Muhammad dengan istrinya. Engka nengka Nabitta, Pak, de magama lampe-lampe dah. Ya. Nabitta, Pak, maddakwah. Maka bela pole maddakwah, Pak. Sampai larut malam pulang. Tengah benni mani nalisu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya nangi usampaikan ki, Bu, makkeda tapakai simakna, tapakai baca-bacana Khadijah. Iya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Engka nengka Nabitta lisu pole maddakwah, Pak, tengah benni mani nalisu maddakwah. Iya, tapi ternyata lettu ya ko bolana Nabitta, depa namatinro benena. Magi depa namatinro benena, Pak? Tori terriwi anak makkunrainna yaseng Fatimah Az-Zahra. Iya. Matekko Nabitta pole maddakwah, Pak. Anakna tori terri, lailuserenni okko emma'na de napaja terri. Makkedaiwi Nabitta napodangngi Khadijah, "Eh Khadijah, areangnga mai anakta naiya luserengngi." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pak, Nabitta pole maddakwah tengnga benni, liwa tekkona, lettu bolana, naruntui anakna sibawa benena, terri ladde anakna. Makkedai Nabitta napodangngi benena, "Eh Khadijah, arengnga mai anakta naiya luserengngi." Pakkutanaku lao okko idi, Pak. Kongkaki lisu pole galungnge, liwa tekkota, namaladde terrinna anakta, niga tau tacairi? Hadirin jamaah yang dimuliakan. Nabi Muhammad, Pak, nalusereng anakna, tidur. Karena Nabi lelah dari berdakwah, iya. Nabi, Pak, matekko pole maddakwah, akhirnya Nabi Muhammad terlelap juga, Pak, memma to tinrona dalam pangkuan istrinya Khadijah. Iyaro ulunna Nabitta, Pak, Ibu sekalian, okkoi poppanna Khadijah. Matinro Nabitta, Pak. Ulunna Nabitta okkoi poppanna Khadijah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Bu. Yako idi manontokki televisi, tappengke bapak liu-liu okko yolota. Nappa menre okko poppatta ulunna, aga tapodangngi lakketta? Kedai to je iya matoani ha mage je nengka baleda-leda matoani ana. Ya, Nabi tidak, Pak. Apa yang dilakukan Khadijah, Bu? Khadijah ketika melihat suaminya matinro makkoro Nabitta to, matinro ko poppanna. Aga napigau Khadijah? Yang dilakukan Khadijah adalah memandangi wajah suaminya. Natangngai rupanna lakkainna. Kemudian waktunna natangnga rupanna, Pak Ibu sekalian, apa yang terjadi? Mitti wae matanna Khadijah, menangis, Pak. Ye, wettunna tappa iyaro sitetti wae matanna Khadijah, tappai okko pilina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Moto lengeng Nabitta, nasussui iyaro wae matae makkue Nabitta e. Kemudian makkedai Nabitta napodangngi Khadijah, "Eh Khadijah, magi muterri? Musesseggi alemu Khadijah, iya Muhammad lakkaimmu. Musesseggi eh Khadijah, iya pubeneko, nasaba wettunna de'pa upubeneko Khadijah, ikono makkunrai kaminang terhormat, kaminang sogi okko kampongngewe. Tapi setelah upubeneko, cappu maneng waramparammu upake maddakwa okko lalenna pure Puang Allah Ta'ala." Aga jawabanna Khadijah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Iyanae baca-bacana, pangkaukenna Khadijah tabawa lisu bu e. Aga naseng Khadijah? Mette'i Khadijah makkeda, "Demi Allah, ya Rasulullah, de nengka usessai aleku iya mancaji beneta. De nengka usessai cappu waramparakku, e surona Puang Allah Ta'ala. De nengka usessai aleku mancajika, de cappu waramparakku makkukkewe. Iyami nassabari uterri iwe wennie, e surona Puang Allah Ta'ala. Khawatirka, niga maneng missengngi narekko marioloka mate na idi, e surona Puang Allah Ta'ala, niga natau bantuki okko ilaleng dakwata, e surona Puang Allah Ta'ala." Makkedai Khadijah, "Narekko matena, e surona Puang Allah Ta'ala, na engka umma'ta okkoro suwali salo, muddani ladde okko idi melo mewaki siruntu, tapi de nagaga wedding tola mattekka." Makkedai Khadijah napodangngi Nabitta, "E surona Puang Allah Ta'ala, laoki kea ike burukku, tapasippulungngi buku-bukukku, tapasisambung-sambungngi buku-bukukku, tapakai mattekka lo mewe umma'ta suwali kampong." Luar biasana Khadijah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, ya ko idi makkunraie makkoke, Pak Ibu sekalian, tapodangngi ambo anakta makkeda, "Eh Bapak, narekko okko mai laleng patujue, narekko okko mai lalenna pure Puang Allah Ta'ala, akkaresoki, ubantuki parillau doangeng okko bolae." Na luar biasa parillau doangenna makkunraie, Pak, narekko loki idi majjama ko kantoroe, Pak, luar biasa. Aja tacapai. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka tugasta hari ini, Bu, yako labai bapak e lo kantoroe. Coba meloka jolo makkutana. Ibu? Oh, de to natinro. Biasa matana-tana pappinedditta. Biasa matana-tana pakkalinnotta, Bu. Biasa masussa-sussa pappinedditta. Biasa atau marepe? Iya. Iya ko masussa-sussai pappineddingta, Pak Ibu sekalian. Matana-tana ipake biasa mana yola ya, Pak, he. Biasa mana nola tawe. Ya ko matana-tana ipakkalinota, matana-tana ipappinedditta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pernah lari dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ipigau idi makkunraie, Pak? Labai ambo anakta lo kantoroe, labai ambo anakta lo galungnge, labai ambo anakta lo mabbisnis. Idi makkunraie okkoki bolae, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Purani mannasu, pura massessa, purani massarika, purani maddakko sessa. Kita lihat jam. Oh, masih jam 10 pagi. Ye. Salat duha. Alaki wae jenne, Bu. Ajjenneki okko bolae, tette 10 ele, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alaki wae jenne, kemudian labani nangnge bapak e lo kantoroe. Ye, alaki wae jenne, assempajang duhaki minimal dua rakaat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, Allahu Akbar. Selesai dan seterusnya. Rakaat terakhir, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tasalai onrong assempajangetta, kecuali kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapala mo parillau doangenna tau massempajang duha, Ibu? Depa tapalai, tangkalingai na. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijahu, Wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qalilan fakabbirhu, wa in kana mu'siran fayassirhu bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika, atini ma ataita ibadaka sholihin. Apalani? Yako depa tapalai, tapabbicara Ogi. Iye, iye. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tapappalani limatta okko yolona Puang Allah Ta'ala. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Eh Puang, labani tu kasi ambo anakku Puang, lao makkareso ko kantoro'e. Labani tu Puang ambo anakku lao makkareso ko galungnge. Labani tu Puang ambo anakku kasi lao massappa dalle hallala. In kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Narekko engka mopi kasi taggattung okko yase'na langi'e Puang, dalle'na anakku, dalle'na wija-wijakku, dalle'na ambo anakku, fa anzilhu, tapaturungekka Puang. Iye. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Narekko engka mopi kasi'na dalle'na ambo anakku tallemma okko tanae Puang, fa akhrijhu, tapumporengnga Puang. Wa in kana ba'idan, narekko mabelai, faqarribhu, tapacawekengnga kasi Puang. Wa in kana qalilan, narekko ceddemi Puang, fakabbirhu, tapabbarakkakengnga Puang. Wa in kana mu'siran, narekko masussai Puang, apa engka tonga tu tau Pak we. Masussa tonga je dalle'na. Iye, de naulle pasilaingengngi essoe, wennie, pettangnge, cekke'e, dan seterusnya. Mancaji acu-acu tana tonga je na. Na maka sussa dalle'na, tabaca iye parilunangnge pae. Wa in kana mu'siran fayassirhu. Narekko masussai dalle'na ambo anakku, wija-wijakku iya maneng, fayassirhu, tapallomo-lomongekka Puang. Iye. Purani, tapurani Puang Allah Ta'ala, tapallomo-lomongengnga. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Pak, pasti mabbarakka. Iye, tosi di uranewe, narekko meki salai bolata, Pak. Aja tasalai bawangi bola. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan, bangka tonga je tau, Pak, melo kantoro ede, namo aja massalamualaikum na, de to. Namo mappermisi na ko benena, de to. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ide makkunraie, ko melo majjama ambo anakta, tangkarai lettu ko tujunna pintue. Ke kanja apa, Pak, ko makkuero nakkeda de na iya, na deje to siwada, Ustaz. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Aga tabaca ini, Pak. Ya, ko meki salai bolae. Tapodangi beneta, Bu, tabe, Bu, mena lo kantoro e. Baca, angkat kaki kanan, Pak. Takkai aje atautta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian baca, Bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko ibaca mai iye, Pak, he. Kemudian ternyata di tengah jalan, okkoki lalengnge, Pak, tappa engka abala poleki. Insya Allah, lolongekki tu appalang, nakennaki abala, tapi lolongengngi appalang maraja pole ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Begitu luar biasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kemudian ditarik lagi, kan nangi lettu'na korona, nyawana Nabitta to. Kemudian ditarik lagi. Ditarik lagi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, lettu ko posina nyawana Nabitta, Pak. Nabi bergetar, Pak. Keluar keringat dinginnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye, tappa mette'i Nabitta napodangngi malaikat Jibril, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Eh Jibril, magi musampengi rupammu? Majagi tappaku mita, eh Jibril. Makkeda malaikat Jibril napodangngi Nabitta, de nalemmu nyawaku mitai rupatta, surona Puang Allah Ta'ala, kekasih Allah dalam laicabu nyawata. Makkedai Nabitta, Pak, parillau doangenna. Niga millau doangeng, Pak? Idi maneng, ye, hadirin. Makkedai parillau doangenna Nabitta, wettunna narasaka peddina amatengenna, Pak. Makkedai Nabitta, eh Puang, biarlah saya, Muhammad Rasulullah, tarima manengngi peddina narekko icabui nyawana ummakku, Puang. Aja lalo nakasi'na tataroi peddi okko ummakku narekko icabui nyawana. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang sebagai penutup, Pak, untuk membalas cintanya Nabi Muhammad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, hari ini, pekko carata balasi pappojinna Nabitta lao ko idi. Tabe, pertama, sempajang lima wattutta. Pak, yako loki majjuma, Pak, sebagai bukti cintata kepada Nabi, taniaki okko yawana manare monro mappelo. Iye. Iyepa namelo tama masiji'e, narekko makkedanni pabbaca ketobbae, "Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim," nappai mau siparuru tama. Itu bukan tanda cinta, Pak. Tapi kalau kita betul-betul cinta kepada Rasulullah, narekko loki majjuma, malaki wae jenne okko bolae, yarega malaki wae jenne okko ajennekengnge, matterruki mattama tudang, yangkalingai pakkatobba Jumae, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Idi makkunraie, Pak Ibu sekalian, narekko nadapini wettutta massempajang, tapakanjakiwi sempajatta. Nasaba idi makkunraie engka bonussa setiap bulan untuk tidak sholat. Ye, tapi makato ega tau, Pak, makkunrai sesa. Tande toga koe. Ye, nadapini wettunna untuk mappepaccing, depa namelo mappepaccing. Nadapini wettunna untuk massempajang, depa namelo, alasannya depa namapaccing, padahal mapaccinni. Tabe, Pak, demi Allah, idi makkunraie. Narekko junnukengngi, apa junnukekki tu narekko nadapini mappepaccing, na depa to mappepaccing. Makkedai ande gurutta pappikie, agi-agi ikarawa, agi-agi ipejja, agi-agi mitaki, natanro-tanro manekki iya tu sininna sewa-sewae, narekko de'na ipaccingi alewe, nato massu pole bolae. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko nadapini wettutta massempajang, assempajakki. Dan salat inilah yang menjadi pembeda antara kita yang beriman kepada Allah dengan orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng, tennapodo maneng nawarengngi barakka Puang Allah Ta'ala. Mappammula iye wennie dan seterusnya, kita istiqomah untuk kebaikan, istiqomah melaksanakan seluruh perintah Allah, menjauhi segala larangannya sebagai tanda cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. حمد التائبين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين آدم وحواء. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق وبالله التوفيق والسعادة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.